الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Лераме вежарий, йижарий, хӀокху 2022-чу шеран Ӏашура де, Мухьаррам баттан 10-гӀа де. Иза кхана Ӏийча оршот дийнахь нислуш ду вай, 8-гӀа август, понедельник, 8-гӀа август. ТӀаккха цул хьалхара догӀуш долу 9-гӀа де ТасуӀа олу цунах, иза кхана хуьлуш ду. Цунна дуьхьа цхьа кӀеззиг доцца цунах лаьцна, цу шина дийнахь, тӀаккха муьлха деношкахь кхабар, и марха кхабар ша и муха ду, цуьнан цхьадолу ахькамаш довзуьйтуш, доцца яздо вай хӀара къамел. Ӏашура де ша, эцу дийнахь марха кхабар парз хилла ду. Амма Рамадан бутт парз дина Дала цу баттахь марха кхабар тӀедожийча, эцу Ӏашура дийнахь марха кхабар суннат хилла дӀахӀоьттина, парз долчуьра дӀадаьлла иза. Имам аль-Бухарис, Муслимс дийцина долчу хьадисехь, عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшатс дийцина ду, бусалба нехан нана, пайхамаран хӀусамнана Ӏайшатс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بصيامه قبل أن يفرض رمضان. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, эцу Ӏашура дийнахь марха кхабарца амар дора, мархин баттахь, Рамадан баттахь марха кхабар парз хилла тӀедожале. فلما فرض رمضان, Рамадан баттахь марха кхабар парз хилла дӀахӀоьттича, كان من شاء صام يوم عاشوراء ومن شاء أفطر. ТӀаккха оцу Ӏашура дийнахь марха кхабар шена луучо кхобура иза, шена ца луучо ца кхобуш дуьтура иза. وفي صحيح البخاري, имам Бухарис дийцина долчу хьадисехь, عنها رضي الله عنها, иза Ӏайшатс дийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قالت, цо аьлла: كانوا يصومون عاشوراء قبل أن يفرض رمضان. ТӀаккха наха марха кхобура оцу Ӏашура дийнахь, Рамадан баттахь марха кхабар парз хилла тӀедожале. ТӀаккха и де, и Ӏашура де, и 10-гӀа де, Мухьаррам бутт. Иза оцу дийнахь КаӀбатана тӀетосуш долу и доккха дона, и кӀади тӀетосуш де дара иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цул тӀаьхьа Мадинате хьавеача, жуьгташа и марха кхобуш карийна цунна. ТӀаккха цара иза сов деза де ду иза, Дала Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ФирӀавнах а, цуьнан эскарх а кӀелхьарваьккхина де ду иза. Цунна дуьхьа АллахӀан хастам беш кхобу оха и марха, олуш хилла цара. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: فنحن أحق بموسى منكم. ТӀаккха тхуна, тхо Мусаца долуш долу гергарло шучул а доккха ду-кх, тхо Мусана шул а герга ду, Муса тхуна герга ву, цунна дуьхьа оха а кхобур ду иза аьлла, и марха пайхамар ша а кхайбара, Ӏалайхиссалату вассалам, وأمر الناس بصيامه, нахе кхабийтара цо иза. متفق عليه, имам аль-Бухарис, Муслимс дийцина долу хьадис ду хӀара. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна билгал долуш дерг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате хьавеана хан ю иза, бусалба нах шайн пачхьалкхе хилла, тӀаккха кога а бахана, дӀахӀиттина, бойла а бац, хӀинца а бусалба нах гӀийла болуш хан ю иза. Эцу хенахь жуьгташца, христианашца цхьа хӀума цхьаьна догӀуш хилча, пайхамарна и хазахеташ хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, иза билгал деш хилла цо. ХӀунда оцу хӀуманца маслахьат ду бусалба нахана, уьш гӀийла болуш хан ю иза, тӀаккха оцу жуьгтий, христианий, цаьрца долуш долу мостагӀалла дайдо и санна долуш долчу хӀумано цаьрца цхьаьна догӀуш хӀума леладаро церан мостагӀалла дайдеш хилла. Цунна дуьхьа а дона, пайхамар билгал деш, Ӏалайхиссалату вассалам, леладеш хилла иза. Амма бусалба наха кога а бахана, шайн пачхьалкхе хилла чӀагӀбелла уьш дӀахӀиттича, цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царах дӀакъастар дийцина вайн массарна а довзуш долчу хьадисашкахь. Иштта оцу дийнахь марха кхабар цуьнан дозалла дуьйцуш имам Муслимс дийцина хьадис ду, عن أبي قتادة رضي الله عنه, Абу Къатадас дийцина ду иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо аьлла: وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام عاشوراء فقال. ТӀаккха эцу Ӏашура дийнахь марха кхабарх лаьцна пайхамаре хаьттича, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: АллахӀера сатуьйсуш ву со оцу дийнахь марха кхабарца Дала дӀадаханчу шеран къиношна гечдийриг хилар сатуьйсуш ву ша аьлла. Вай ма-аллара, имам Муслима дийцина хьадис ду иза шен сахьихь чохь. ТӀаккха оцу Ӏашура дийнахь марха кхабар, цуьнан куц цул хьалхе цхьа де, кхана догӀуш долу де ду иза. 7-гӀа август нисло вай иза, ТасуӀа олу цунах, иссалгӀа де. Цунах лаьцна ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббаса дийцина долчу хьадисехь аьлла: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع». Юха шаре со валахь, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавала йолуш йолу хан ю. Юха шаре со валахь, эцу итталгӀа денца иссалгӀа де а кхобур ду ас, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундуьхьа оцу тӀе тевжина оцу иссалгӀа дийнахь марха кхабар дика ду, деза ду, хӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхаба ойла хилла ю цуьнан эцу шарахь. Амма юха шаре ца волуш, эцу шарахь дӀа а ваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. ТӀаккха Ӏеламнаха цул хьалхара догӀуш долу дийнахь, цул тӀаьхьа догӀуш долчу дийнахь марха кхабар иза дика дийцина цара, хӀунда иштта ахь кхаьбча, кхечу хьадисехь хӀора баттахь кхаа дийнахь марха кхабар деза дийцина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора баттахь кхаа дийнахь марха кхобуш волчу стеган шеран марханаш хир ду цуьнан, аьлла цо цхьана хьадисехь. ХӀунда Дала ахь йина йолчу цхьана Ӏамална 10 дика ло, тӀаккха цхьа мархана 10 марха кхаьбначу санна Дала луш яьлла ю уггаре кӀезиг барам. ТӀаккха хӀора баттахь кхо де марха кхабар, хӀора баттахь, и бутт буьззина ахь марха кхаьбначу санна ял хуьлу хьуна, тӀаккха хӀора баттахь ахь кхобуш кхаьбча, шер чохь марха кхаьбначу санна хуьлу ахь шер чохь бохуш болчу 12 баттахь, хӀора баттахь кхоккха марха кхаьбча. Цу хьокъехь долуш долчу долу хьадис иза вайна массарна а дуьйцуш цӀена хьадис ду иза. Цул совнах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мухьаррам баттахь марха кхабар иза мархий бутт, Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггаре гӀоле долуш долу марха кхабар иза АллахӀ бутт, мухьаррам батта чохь марха кхабар ду иза аьлла. ТӀаккха эцу хьадисехь АллахӀ бутт бу аьлла, иштта аьлла пайхамар иза, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин дӀа долуш долу беттанаш уьш АллахӀ беттанаш ду, делахь а шахӀруллахӀи мухьаррам пайхамар аьлча, АллахӀ бутт мухьаррам цо аьлча, хаьа вайна иза, пайхамара иза Далла гергахь и бутт, цу бетта дозалла доккха хилар билгалдеш, иштта олуш дуйла АллахӀе насб деш. Насб деш боху, АллахӀе относить деш, оьрсийн маттахь аьлча. Иштта долуш долу хӀума, АллахӀе насб деш аьлла долуш долу хӀума, иза цуьнан цхьа дозалла хилар билгал долу вайна иза. Эцу шер чохь, оцу батта чохь дуккха марханаш кхабар, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хӀинца хьахам ма дарра, деза дийцина ду. Цундуьхьа кхана догӀуш долу иссалгӀа де, цул тӀаьхьа догӀуш долу итталгӀа де, цул тӀаьхьа догӀуш долу 11-гӀа де цу мухьаррам бетта, и денош кхабар иза дика ду, иншааллахӀ. Кхана Ӏийча, иссалгӀа, итталгӀа марха кхабахь, иза пайхамар ша дийцинарг ду, Ӏалайхиссалату вассалам, деза а ду, суннатах ду, шеко йоцуш. ИтталгӀа, 11-гӀа цо кхабахь а, галдаьлла цхьа а хӀума а дац, тӀаккха иссалгӀа, итталгӀа, 11-гӀа кхо де тӀекӀел йолу цо кхабахь, шеко йоцуш иза а дикачух ду, цундуьхьа шорто йолуш хӀума ду иза. Цу итталгӀа дийнахь, Ӏашура итталгӀа дийнахь, и цхьа де марха кхаьбна цо, цхьана ден чохь марха кхаьбна цо дитахь а, и цхьа а шеко яц, иза суннатах ду, деза а ду, эцу денна, цу хьокъехь деана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина долуш долу хьадисехь хуьлуш йолу ял оцу къинойх цӀанвар иза, иншааллахӀ, дуьйна шеко йоцуш, цуьнан сатуьйсийла а ю цунах. Иштта цу хьокъехь цхьа доцца оцу деношкахь марха кхабар билгалдан лиъна яздо вай хӀара къамел, сийлахь волчу АллахӀа цу Ӏашура дийнахь марха кхаба, оцу денна Дала билгалйина йолуш йолу ял вайна юьззина ял хьаэца массарна АллахӀа тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.